Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan. Seh ka paksana kita ngelakoken sermon bahan PJJ-nta guna tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2026. Mari ras kita ertoto, toto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda. Malem ate kami bas paksa enda pe iatenkenndu kami guna banci ngorati katandu i bas sermon PJJ bas Klasis Medan Deli Tua. Pasu-pasu kam perdalinen kami ngorati katandu enda, gelahna kerinana pe banci nambahi persikapen kami guna nuriken katandu seh bas paksana. Bujur Bapa, bujur Tuhan, bereken kam kepentaren kempak kemahanndu i bas maba ise pe. Reh kami ertoto, arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Jadi, senina ras turang, si jadi bahan renungen PJJ-nta i bas minggu tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2026, Amos 5 ayat 21 seh 24, bagenda nina kata Dibata. Nina Tuhan, "Ciga ateku perayan-perayan agamandu, mutah ateku ngidahsa. Adi bahanndu persembahen tutungen ras persembahen gandum, la kualoken. Asuh-asuhen si enggo ipeburburndu janah ipersembahkenndu bangku pe la kualoken. Ende-endenndu pe gejek kuakap, pengadilah e. La ateku bage megiken sora kelucapindu. Tapi bahanlah maka kebujuren erburak-burak desken lau sumbul, dingen kebujuren desken lau belin si la pernah kerah." Seh jenda pengogen kata Dibata si jadi bahan renungen PJJ-nta. E maka tema si seh man banta, e me kebujuren desken lau belin. Enda ikawitken ras konfesi ibadah, kedisiplinan beribadah. Lau e me igambarken sebagai simbol kegeluhen. I bas konteks Timur kuno, lau la terjeng kebutuhen biologis, tapi pe menggambarken lambang pemeliharaan, kesuburen ras keberlangsungen nggeluh. Lau si mbelin si maler menggambarken kegeluhen si mereken dampak secara berkelanjutan, tapi terus-menerus. Arah Amos, Dibata makeken metafora lau guna nuriken hakikat kegeluhen kiniteken si tuhu-tuhu nina. I bas ayat 24, "Tapi bahanlah maka keadilen erburak-burak desken lau sumbul, dingen kebujuren desken lau belin si la pernah kerah." I bas pernyataan enda maka muncul sebagai kritik si meser man kegeluhen kiniteken bangsa Israel paksa si e. Secara lahiriah, maka bangsa Israel tetap ngendalanken ibadah, ngendehken persembahen korban, ngendeken ende-enden pujin man Tuhan. Tapi kepeken secara moral, ia nggeluh i bas ketidakadilan sosial, penindasen kaum si lemah, serta i bas kegeluhen bangsa Israel asum si e lit praktek-praktek kegeluhen si la nuduhken kerna keleng ate Dibata. E maka Amos negasken maka spiritualitas icidahken harus sentudu, tapi teridah arah keadilen ras keleng ate secara sosial. Sendalanen bagi nina Martin Luther King Jr., "Damai sejati tidak hanya berarti ketiadaan konflik, tetapi terwujudnya keadilan dalam kehidupan bersama." Arah si enda banci siidah bahwa damai sejahtera yang sejati hanya dapat hadir ketika keadilan diwujudnyatakan dalam kehidupan bersama. Nabi Amos labo reh i bas kalangen imam tah pe elit keagamaan. Ia sekalak gembala, tah pe permakan si pengelola pohon ara i Tekoa nari. Tapi justru i bas sekalak pribadi si sederhana e, Dibata nuduhken kritik profetisna man bangsa si mengalami kemakmuran secara ekonomi, tetapi mengalami kemerosotan secara moral dan spiritualitas. Kegeluhen bangsa Israel paksa si e teridah aktif meriah, tapi kehilangan integritas i bas erkiniteken man Dibata. Ibadah paksa si e ipisahken ras tanggung jawab secara sosial. Bangsa e memuliaken Tuhan hanya dengan liturgi ibadah, tetapi mengabaikan keadilen nandangi sekelewetna. E maka nina Tuhan ayat 21, "Ciga ateku perayan-perayan agamandu, mutah ateku ngidahsa." Arah ranan si ituduhken Dibata enda teridah maka la ngena atena nandangi ritual keagamaan adi la icidahken i bas perbahanen si bujur, i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kegeluhen kiniteken si tutus kata erpaksa pe arus ncidahken tindaken kekelengen si teridah erpalasken kiniteken si payo man Dibata. Kebujuren la terjeng respon emosional sesaat, tetapi teridah arah karakter nggeluh si terus mengalir i bas relasi si benar ras Dibata. Erkelangken kegeluhen Amos, tapi persinget si isehken Amos, Dibata ndilo bangsana guna menghadirken kiniteken si transformatif. Kebujuren ras keadilen la banci ngadi i bas ingan pertoton saja, tapi pe teridah mengalir i bas seluruh dimensi kegeluhen. Adi sikawetken i bas kinata kegeluhenta genduari enda, senina ras turang, maka siidah pe i doni enda, melala nge enda siidah sangana mengalami krisis kekelengen, ketutusen, kebujuren, tah pe kepedulian sosial. Maka melala kalak si beluh ngerana, tapi labo nterem kal kalak si sungguh-sungguh menghadirken nilai-nilai Kerajaan Dibata i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Maka arah bahan PJJ-nta enda, gereja, kita secara pribadi bage pe secara organisasi, idilo la terjeng jadi ingan ertoto, tah pe jadi ingan kebaktin man perpulungen, tapi jadi sada komunitas si nuduhken keadilen man kalak si tertindas, mereken penghiburen man kalak si terluka, mediate man kalak si kote, janah nehken kekelengen man sekelewet tanpa lit diskriminasi. Sekalak Bapa Gereja Agustinus pernah ngataken, "Seperti apakah kasih itu? Kasih memiliki tangan untuk menolong sesama." Kekelengen si tuhu-tuhu si teridah i bas perbahanen, metafora kebujuren. I bas teks ndai, i bas teks PJJ-nta, nina desken lau si mbelin, maka kalak Kristen pe harus jadi kalak si bujur secara konsisten, mereken kegeluhen, janah mediate nandangi sekelewetna, la erngadi-ngadi bagi lau mbelin si la pernah kerah. Dibata ndilo gereja jadi lau si mbelin man doni enda, si banci jadi sikataken melala si enggo kerah secara moral, ntah pe spiritual, ntah pe mengalami kemerosotan, ya, secara moral dan tindakan spiritualitas. Ya, maka kegeluhen kalak si erkiniteken harus icidahken i bas perbahanen si payo, ntah pe tindaken nyata erpalasken kiniteken si payo man Dibata. Nggeluh i bas kebujuren, ngelakoken pengampunen, nampati la ernahan-nahan, ntah pe menolong tanpa pamrih, nampati kalak si kelsehen, janah njaga integritas kiniteken i bas kegeluhen. Keleng ate Tuhan e la ngadi-ngadi man banta. E maka mari siterusken keleng ate Tuhan e man sekelewetta, ngayak seh kita nadingken doni enda. Nah, enda me kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si bacaken kami guna perlengkapi kita i bas PJJ-nta. Nah, terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan, i bas Kam enggo ngatanken kami guna banci ersikap i bas sermon PJJ kami kelas Medan Tua enda. Bahan gelah kai si enggo iorati kami erpalasken kataNdu, banci nambah-nambahi persikapen kami, guna kami banci pe seh paksana nuriken kerna kebenaran kataNdu enda i bas perpulungen jabu-jabu kami. Enda me pengarapen kami man bandu Tuhan, kami ertoto arah AnakNdu Jesus, pematang kegeluhen kami. Amin.